Apa sih penakut banget sih? LAH. Tapi kan kita dilaring. Ih, jangan sok tahu. STOPOY. APHC Pinky, Legion Bahaya. Yada terserah kamu. Suda guys. Iya tuh stop. Dah. Apa sih kalian sok tahu? Uda guys. To you are you 10.pinky AJA? Gitu dong. Tukang nurut banget. Ini anak. Jadi kita yuda sayap. Always call yan takut. Nata kamu kok? Diam. GP cock. Mala CAKU, Tapi Dala. Mending PAKA, Bakuwai ANG, Bar D Belly. Ini dia baju lemon. Topi juga. Karna Pinky Tukang, Gak Maunurit, AKU Nurit Saja. Bozen juga. Semoga ay ibuku, Gak Tahu. Please, Amen. Selesai foto Dan Barankat. Mumpang ibuku maso, Bengong. Kalau gak amen BHA NIH. SIAP SIAP NIH. Kapik Banget. Okay, let's go. Semoga ibu gak denger. Tapi kaignya serum. Tapi Pinky suka paksa. Mana ni. Fuel JD Engine. Bengong. Mana ni yang lain. ITU anak kesel yang SATU. Kaknya mau ekit. Apa si Pinky Legion. Ini yuda malam. Apa sih bilang aja takut? Susah banget diatur. Hai guys. Iya halo. Saya. Sayap kalau mau. Tunggu bis dulu. Akurnia datang juga. Minggir anak sekolah. Emang kita kesana luat bis? Lagian tempatnya di dekat sekolah. Dek pulang sana. Bosan juga ya? Kenapa bosan? Bilang aja takut. 1, 2, 3. Malah pakai. Aitang segala. Apa sih katanya ingin ke sana? Bilang aja takut. Nyantai aja. Lagian gak ada seremnya. Lagian mau sampai. Gua takut. Iya juga sih. Kok ini dekan gebut tedot banget. Pak pelan. Okdek udah sampai. Coke di sekolah? Aku gak tahu. Akhirnya mereka memutuskan turun dari bis ini. Di sana kayaknya. Hamam. Ini dia. Ini kan tempat main bola basket. Tapi kan di situ gelap. Tapi di situ ada suara aneh. Masuk aja. Emang kalian takut? Takut sih. Teras campaign ajak kesini. Tapi gelap banget. Fuel takut banget. Maafkan aku. Iya. Tolong aku dek. Itu kan suara. IBU. Dek ibu terluka. Jangan tiuratan. Ok Nata. Kayaknya ada center. Kita coba. Kosong. Sabar. Nata. Itu ada kodak. Kodak rahasia. Jangan buka gar. Ada senter. Susah banget cari center. Nada jangan merah. Gini emang kodak rahasia. Pulang yuk. Iya pulang yuk. Net ibu takut. Stop dengerin. Seram banget. Iya aku takut. Huhu. Ibu aku takut. Jalan keluarnya di mana? Aku juga gak tahu. AKU Ingontik. Kita mau pulang. Lanjut part 2.